martangi yang mahita. Mauliate madiho debata Jehoba amanami na mangaramoti parnguluon nami sahat tutikion. Ale Tuhan, naing tangihonon nami mahatam na badiyay. Marasini roha mahodi hami, todimima na miya di roha ng pikiran nami be, na mangurupi jala na mga lehogugo di hami, asa takas hutang ihok kami, jala takas huatu si hami, hatam na badiyay. Marhite Kristus Jesus Tuhan nami, tangihom ma Tuhan pangiduan namion. Amen. Horas madihita sude, huria na hinaholongan ni Tuhata, turpuk jamita dihita, ima turpuk epistel tuminggu at pen na parjolo, tarsurat di buku Rom biddu 10 mamuka sian ayat 10 sada, sahat tu ayat 10 opat. Rom biddu 10 ayat 10 sada, sahat tu ayat 10 opat, tapai hutihu ma dirohata, hujaha madihita. Parange honot todo hatiuron. Ima rikoti hamu, ala diboto hamu tikina. Ay naung dapo do obasna, lauhehe sian namodom. Ay nunga jumonok haluaot tanuaing, sian uju gabe porsea hita. Nasalpunema borngin, na jonok nama arian. Atong tatanggali ma aka ulaun hahulumon, tasolukom ma aka sinjata hatiuron. Badia mahita marpangalaho songon napatut arian. Unang masalpuhu parmanganon dohot parminumon. Unang marharorangon dohot margadobus. Unang marbada dohot mangiburu. Alay, soluko kamu ma Tuhan Yesus Kristus. Jala unang masarihok kamu daging muna, laho manungguli hisap-hisapna. Ima sahakna. Huria na hinaholongan ni Tuhata, na mangoludo halak Kristen, di tonga-tonga ni masyarakat na marasingasik kaporsiaon, bakko, hasomalan, dohot budaya. Di na mangulu hita di tonga-tonga ni masyarakat na maragam haporsiaon ni, disungguli hita papatarhon holongi tunasida. Marhite topik ni minggutta tu ari minggu, ima at pen na parjolo na mangodol hotu hita, mardala di hatiuron ni Jehoba. Marhite topik ni minggui, disungguli hita, asa tahaholongi sude jolma, nang pe dang saha porseaon, manang dang sahuria dohot tita. Domu tu na makaholongi dongat jolmaido, na pinasaha ni turpuk epistelon. Papataron holongi tu sude jolma. Sopola mamereng agama, dohot huria manang sektena. Ido lapatan ni padohan ni Yesus, na tersurat di Matius 5 ayat 10 na madok. Hamudo sirani tanoon. Alani i papatarota hasirautai marhite holong ni roha. Molo taha holongi dongan naso saha porsea dohot tita, ido pitu masuk tunasida manada Kristus, dohot majalo Kristus gabe Tuhanna. Alani i amang inang huria na hinaholongan ni Tuhata, marhite turpuk jamita sadarion, adong ma 2 sahat tutolu, adong ma tolu na macarikot, si parsia jarata sian turpuk jamita sadarion.
mardala di hatiuron ni Jehovah tapatu pamai marhite na mabahen las rohana. Di jolo ni turpukon, disosoi halak Kristen asa mangulahon kewajiban na tu pamareta. Nang pe dipalelelele pamareta Romawi ujui halak Kristen. Disuruh si Paulus donasida mangulahon kewajiban nai ima manggarar beo manang pajak. Dung dipaingot talak Kristen na perjului mangulahu kewajiban na tu pamareta diturpukon disuruh nasida mangulahon kewajiban na tu dongan na jolma ima manggarar utang. Riko nasida ajaran na manggarar utang na ala adong ditikin diturpukon mabahin pangatusion na sala taringot tutangiang ale amanami na madok. Sesama dosa nami, songon panisa nami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Dipake tangiangi asa unang manggarar utang na tu parsingir. Akup ni adong na mabahe pangatusion na sala taringot tu lapatan ni na masiha holongan. Ala poda masiha holongani dirajumi ma na manesa utang ima hataridaan ni na masiha holongan. Ala pangatusion na sala ima didok si Paulus. Unang mamarutak kamu tu manangisepe ay moloso ginara rutang na manggita li parsingir doi marhatsi ni roha tu parsingiran na. Molo didok Paulus unang mamarutak kamu tu manangisepe na nidok na unang bahe kacik ni roha ni manangisepe. Molo so tagara rutang ta segado parsaorat tu dongat. Asa dinggan parsaorat ta tu dongat jolma ikon ulahonot tama kewajibatta. Alani marhite padohan unang mamarutak kamu tu manangisepe diajari hita asa mabahen las rohani dongatta. Ay molo tagara rutang ta manang molo ta paulak na ta ijam molo ta ulahu kewajibatta tu dongatta na mabahin las ni rohani dongatta do hita disi. Mabahin las ni rohani dongan ido kewajiban ni haporsiotta. Ala las rohatta di bahit Yesus hita pe ikon bahenotta las ni rohani dongatta. Molo gabe pasu-pasu hita di tonga-tonga ni masyarakat naso saha porseaud dohot tita ido pataridahon na tahangoluhon hata ni Tuhani. Huria na hinaholongan ni Tuhatta na paduahom ma. Tapapatar ma na taradoti patiki. Padohan unak kamu marutang tumanangise boidoi marahonaan tu pangulau kewajiban tu dongat jolma ima mangulau kolong ala haporseota di Kristus kewajiban do makaholongi dongan ido hataridaan ni na makaporseai dohot makaholongi Tuhani. Didok di sada Yohanes 4 ayat 21-21 pergabus dohalak nama dok holong rohana di debata hape dihosomi do dongan na jolma ay naso makaholongi dongan na nani idana tungsongo dia ma haholongan na debata naso ni idana odo patik na tajalo sian ibana na makaholongi debata ima na makaholongi nang dongan na. Taha holongi dongata ala naung jumolo Kristus makaholongi hita. Taha holongi dongata ala naung tedai holong ni Tuhani. Maroha holong mahita ala ibana do jumolo makaholongi hita. Holong ni Kristusi mangigil haporseao siak kita na hinaholongan na. Jala haporseao tai paparata-rota marhite na makaholongi dongat jolma. Tung songo dia maboi hita makaholongi debata na so taidai. Gari dongan na taida dang taha holongi. Haporseaon
holong tu debata secara vertikal, tapapatar secara horizontal, marhite holong tudongan. Alani utang ta kewajibat ta do maka holongi dongat jolma. Mangihutto si Paulus di turpukon, holongi patarida hono jala taradu marhite na mga radu ti pati ni Tuhani. Molodang ta ula pangalakupon, ima pataridahon na tahormati dongat jolma. Jalaboy hita mangorom hagio ni pamatangta. Molodang ta ula pamunuon, ido patuduhon na taramoti hosani dongan, jala holong rohatta tumusutta. Dang tabalos na jahati marhite na jahat. Tabalos marhite na dinggan asa gabe dongatta ibana. Dang tahaliangi ugasan ni dongatta aladang dipikiri holongi majalo mangaleho do mabahin na dinggat tudongat do diula jala dipikiri. Uria na hinaholongan ni Tuhatta na perpudima si ula honotta marhite turpukon asa gabe tiruok kita dingulutta tapatuduhom mai marhite pabahenan. Dakola poda slogan manang doktrin holongi alai pabahenan do. Adong sada berita namar donga poda. Tongon di ari libur borhak do punguan na posobulung di sada huria mar wisata rohani tu sada tau. Torop nasida 20 halak. Di charter nasida masada parau. Di sima nasida patupahon penelaan Alkitab. Dipilih nasida ma tema ni PAI ima holong. Na tersurat siasada Korin bidu 10 tolu. Alahona tu rohana sida tema ni PAI 10 sia halak sian nasida sian na 20 halaki masyadu mangaleho pikirat taringot tu holong. Dohot maka holongi dongan. Nasa halak nai sai hohomdo babege-bege pakatayoni. Dang makatai nanggosak kababa taringot tu holongi. Ala semangat nasida namar PAI adong mana jongjong, adong nahehe hudul sipata adong digotap patani donganna. Topu teleng maparawi alani madabu masa halak tutawi naso uboto marlange mangangguhi ma ibana madok. Tolong, alai dangadong natua tu aiki laho mangurupi. Dung leleng mogap-ogap dangadong na mangurupi tua ma naso makatai i. Ibana naso makatai nanggo sakababa taringot tu holong ibana do mangulahon jala patuduhok kolong. Hape dongan na nasa pluelunari na malo patorako kolongi dang diulah kolongi. Molotado haholongi dongan mido sodirim pabahena do buktina. Dakola poda slogan manang doktrin holongi. Pabahenan eksyadoi. Hataridaat di holongido na pinangido ni si Paulus di jamitaon. Dang sitong sada halak parholong molosay miad di rohana hosom. Unang nidok masihaolongan mahita hape lohot do roha hosom. Urian itu hatta na tarjou do hita maniru Jesus di holong ni rohana maradok pemusuna. Maka holongi musuh ido ipola ni holong ni padohan ni Kristus. Ido ubahan na didok si Paulus. Alai anggoha holongoni roha didongan dakarurikot pai ngotokku Tuhamu. Maka holongi musuh do lapatan ni holong na niajarhon ni Jesus tu sisi anna. Dijauh hita maka monakon dohok manaluhom musuh ni Kristus marhite holong asa ditadana sida Kristus parholongi. Maka holongi musuh ido hasurungan ni poda ni Bibil siap poda ni agama na asing. Anggo maka holongi dongan na wajar doi alai ido bako alami ni jolma guarna madongan alai na luar biasa ima maka holongi na makosomi hita dohot na paburu-buru hita jala tusido hita tarjo. Huria na hinaholongan ni Tuhatta ala ni i
marhite turpuk jamita sadarion. Disungguli hita. Au bohado pe torop sian halak bata Kristen namadok tu sogo ni rohana dang diau dang diho tumagon dibegu. Tumago bolong si bagioni molodoho sogo ni rohana dapota disi. Molo hosom rohatta tu sada halak sayolo dope hita madok merdomu di tanorara doau tu si. Sahat tu namate danga dong perdomuan. Molo sogoro hatta tu sada halak doho do taha sogoho dongan ni sogoni rohatai. Molo so diha sogo dongatta sogoni rohatai tadok do sodonga pi. Dang mago hosomisia rohatta nangpe nata panggoarho Kristen. Kristen lapatanna si huto Kristus. Mangi huto Kristus ikon maka holongi musuh. Aitu hatta pe ditangiakod do nama persilakon ibana. Amen. Martangiang mahita. Mauliate di hode bata Jahoba naung pasahatok katam na badiai itu tonga-tonga nami. Disungguli jala dipaingot todo Tuhan asa gabi parroha holok kami songoko na manoktong makaholongi hami. Tiok magomos roha nami Tuhan asa marsitu Tuhami patuduhon holong ni rohai marhite ulau nami siganupari songoninang marhite pabainan nami. Amin.